Ok, quand tu veux. Zabur n Dawed. A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ayen akk yellan deg-i ad ibarek isem-is iqedsen. A tarwiḥt-iw, barek Sidi Ṛebbi, ur tettu ara maḍi lxir-is. D netta i iɛeffun akk lbaṭel-ik, d netta i yesseḥluyen akk lehlakat-ik. D netta i yettselliken tudert-ik seg uẓekka. D netta i yettarran lǧuda d lḥenna d taɛmamt-ik. D netta i yesserwayen aqemmuc-ik s lxir, armi tettaweḍ temẓi-k am tin n yigider. Sidi Ṛebbi yettak lḥeqq d ṣṣwab i wid akk yettuḍelmen. Nekkini d Meẓyan si tmurt n Leqbayel. Asmi i d-mlaleɣ u qebleɣ Sidi Ṛebbi di tudert-iw, mačči akken i aɣ-ssaɣen tannumi ad d-neqqar Sidna Ɛisa Lmasiḥ i Iṛumiyen, neɣ ad nettmuqul Sidi Ṛebbi am win ibeɛden fell-aɣ aṭas. Netta deg umkan-is, nekkni deg umukan-nneɣ. Lameɛna jerrbeɣ aṭas n leḥwayeǧ yid-s. U syenna ɛelmeɣ belli d Sidna Ɛisa i d tidet i d amsellek imednuben irkelli. U yettwakteb deg wawal n Sidi Ṛebbi: "D aseɛdi win umi yettwakkes xettu, win umi yettwaɛfa ddnub. D aseɛdi umdan ɣef ur yeḥseb ara Sidi Ṛebbi lbaṭel, u di ṛṛuḥ-is ulac ddɣel." S wakagi, luma yakk teḥwaǧ leɛfu d leslak. U yettwakteb daɣenni deg wawal n Sidi Ṛebbi: "Aṭas n leɛtab i d amur n umcum, lameɛna Sidi Ṛebbi yeččur d lḥenna d ṛṛeḥma, ur ireffu ara bihfih, nniɛma d tidet ɛument ɣur-s, u win yetteklen fell-as, tezzi-yas ṛṛeḥma-s." U tura, imi aql-aɣ zdat useggas ajdid, ad nẓall Sidi Ṛebbi ɣef tmurt-nneɣ i wakken ad tt-ibarek. A Sidi Ṛebbi, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad nqerreb zdat-k, u ad k-nḍelb ad tbarkeḍ akk tamurt-nneɣ n Lezzayer, u ad tbarkeḍ irkelli imezdaɣen yellan dinna. Ceɛceɛ-d, a Sidi Ṛebbi, tafat-ik fell-as, i wakken ad ikkes ṭṭlam i tt-izedɣen. Ṣubb-d ṛṛuḥ-ik ɣef tmurt-agi, i wakken ad ldint wallen, u ad ifreḥ wul ara k-id-yemmagren. Twalaḍ acḥal n lbaṭel i iḍerrun, mkul yiwen d abrid i yetbeɛ. Imeɛna, a Sidi Ṛebbi, keččini tɛelmeḍ s kullec, ur yeffir wacemma fell-ak. Ihi, ad k-nḍelb s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad tbarkeḍ tamurt-nneɣ n Lezzayer irkelli deg useggas-agi ajdid. Amin. Ad teslek amuḍin, ad t-id-isker Ṛebbi. Acḥal d abrid, akken i ttdawiɣ di tmurt n Leqbayel, tameṭṭut ad d-tawi ɣur-i yiwen n llufan ihelken nezzeh. Tikwal ur sɛiɣ ara ddwa i s-ilaqen, yerna mačči d ṭṭbib i lliɣ, d tafermlit kan, ur sɛiɣ tmusni i sɛan ṭṭubat. Lameɛna jerrbeɣ d tidet ilan deg imeslayen-agi. Ad dɛuɣ Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa ɣef llufan-nni, dɣa ad iḥlu. Deg tektabt-agi i qqareɣ ussan-agi, yenna-d win i t-iketben, yiwet tikkelt, nejmeɛ-aɣ nekk d lmumnin nniḍen, ad nedɛu Ṛebbi ad iceggeɛ lehwa imi yella uɣurar. Dɣa azekka-nni, tebda ad tewwet lehwa s lqewwa, armi iḥemmel-d wasif. Tikkelt nniḍen, isuter-as i Ṛebbi iṣurdiyen i wakken ara ikemmel kra n ccɣel Ṛebbi. Dɣa yiwen uberrani ur yessin ara maḍi iceggeɛ-as lmanda. Zemreɣ ad ken-d-iniɣ nekk, lukan Ṛebbi ur iqebbel ara tiẓilla-inu, d tid n waṭas n lmumnin n Sidna Ɛisa nniḍen, ur keffun ara iṣurdiyen i nnuba-agi mkul ddurt. D tidet, wid itebɛen Sidna Ɛisa sɛan lemzeyya tameqqrant, imi zemren ad tteklen ɣef lweɛd-is akken i d-yenna: "Ayen irkul ara tessutrem i Baba, ad awen-d-ittunefk s yisem-iw." Ssutret ula d kunwi s yisem-is, ad ken-d-yaweḍ, dɣa ad ittukamel lefṛaḥ-nwen. Win ur nessin ara Sidna Ɛisa am umeslak-is, imken ad iɛewweq amek ara yebdu taẓallit s yisem-is. Acu ara s-yini? Mi mecṭuḥeɣ, ferqeɣ ɣef imawlan-iw 4 iseggasen ɣef ddemma n lgerra. Akken ay tfuk lgerra, yusa-d baba ɣer likul anida lliɣ, ad iyi-yawi s axxam. Mi t-ẓriɣ, ggugmeɣ. Ur ssineɣ ara acu ara s-iniɣ. Yuɣal-iyi-d d aberrani, imi aṭas ayagi ur heddreɣ ara yid-s. Akkagni s taẓallit, yessefk ad naɣ tanumi. Ṛebbi ur aɣ-iḥerrem ara ad neqreb ɣur-s, ur aɣ-ittaǧǧa ara kan xemsa iberdan i wass i taẓallit. Lmumen yezmer ad iqreb ɣer Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa mkul lweqt, mkul ssaɛa, ad s-yini ayen yellan deg wul-is, ama d aɣilif, ama d lefṛaḥ. Lameɛna, d win yettqerriben aṭas ɣer Ṛebbi, yesɛan yid-s lemɛacra ikemlen. Ṛebbi yebɣa tikli-nneɣ merra di ddunit ad tili d lemɛacra yid-s, iwakken ad yissin ayen irkul nettxemmim, ccɣel-nneɣ merra ad iɛass ula ɣef lehdur-nneɣ. Tagi tettusemma tikli n lemɛacra d Ṛebbi s taẓallit. Mi yella Sidna Ɛisa deg ddunit, ṭṭulba-s slan-as acḥal d abrid i yettẓalla netta d baba-s. Yiwen wass, mi ifuk, yenna-yas yiwen: "A Sidi, sseḥfeḍ-aɣ ad nẓall, am akken diɣen iseḥfeḍ Yeḥya i ṭṭulba-s." Yenna-yasen: "Mi ara tẓallam, init: A Baba, isem-ik ad ittuqeddes, ddula-k ad d-tas. Lebɣi-inek ad ittwaxdem am di lqaɛa am yigenni. Ttak-aɣ-d mkul ass aɣrum-nneɣ, ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, imi ula d nekkni nesmaḥ i kul win i aɣ-ittalasen. Ur aɣ-ttawi ara ɣer ujerreb, lameɛna sellek-aɣ seg ccer." Taẓallit-agi i yesseḥfeḍ Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, tella d asuter i Ṛebbi ad sen-yefk i warraw-is lmeḥwaǧat-nsen i kul ass. Medden merra ḥwaǧen aɣrum neɣ lqut ara ččen kul ass. Bunadem yesɛa lḥeqq ad s-isuter i Ṛebbi ayen iḥwaǧ, imi d Ṛebbi i t-ixelqen, d netta i ixelqen ayen irkul illan di ddunit i lxir-is. Ihi nezmer ad nsuter i Ṛebbi lqut, llebsa, taseddarit, lxedma, ṣṣeḥḥa. Leḥwayeǧ irkul ay neḥwaǧ ad nidir di ddunit. Mačči ayen nebɣa, lameɛna ayen neḥwaǧ. Tikwal ccehwat n bunadem ur llin ara deg lebɣi Ṛebbi fell-as. Akken i asen-ihder Sidna Ɛisa i ṭṭulba-s, ifka-yasen lmital, yenna-yasen: "Anwa gar-awen yesɛan arraw-is, mi ara s-isuter mmi-s aɣrum, ɛni ad s-yefk adɣaɣ? Neɣ ma yessuter-d aslem, ɛni ad as-d-yefk azrem? Neɣ ma yessuter tamellalt, ɛni ad as-d-yefk tiɣiɣdemt? Ma kunwi ilan d imcumen, tessnem ad tefkem leḥwayeǧ lɛali i warraw-nwen, axeṣṣen-aḍ Baba-twen deg igenni diɣen ad yefk Ṛṛuḥ Lqudus i wid i t-issutren." Sidna Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Sutret-as i Ṛebbi ad awen-d-yeɛfu ddnubat-nwen." Mkul amasaḥi ilaq ad iẓẓal taẓallit-agi kul ass. D tidet, iqbel lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnub-is, lameɛna lefdi-agi yeḥwaǧ-it kul ass. D tidet, idammen n Sidna Ɛisa ttṣeffin-aɣ seg ddnubat-nneɣ akk, wid iɛeddan, wid n tura, d wid ara nexdem sya ɣer zdat. Win yumnen s Sidna Ɛisa yesɛa tudert n dayem, ur yettbedday ara ɣer lḥisab d lɛaqab. Lameɛna, ulamma Sidna Ɛisa yemmut tikkelt ɣef ddnub mkul win itteklen fell-as, yelzem-as i lmumen-agi ad iqir s ddnub-is kul ass, iwakken ur txeṣṣer ara lemɛacra i yesɛa d Ṛebbi. Iwakken diɣen ur isḥazen ara Ṛṛuḥ Ṛebbi i t-izedɣen. Iwakken ccahada-s zdat wiyeḍ ur tettili wara d ssebba n uɣluy fell-asen. Iwakken lefṛaḥ-is netta ur yettwakkes ara. Yelzem-as i umasaḥi ad iṭaleb lɛafu Ṛebbi kul ass, iwakken lemɛacra i yesɛa netta d Ṛebbi ad tdum. Akkagni ur ittili wara lefraq gar-as d Ṛebbi-ines s ddnub. Baba-twen deg igenni ittak Ṛṛuḥ Lqudus i wid i t-issutren. Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg mkul amasiḥi, i as-ittaken tazmert ad iqir s ddnub-is, ad iɣleb ccer, akken ittwakteb: D Ṛṛuḥ i aɣ-ittɛawanen di lqella n lǧehd-nneɣ, imi ur nessin ara amek ara nessuter di tiẓilla-nneɣ. Sidna Ɛisa issefhem-asen i wid i t-itebɛen, ma ssutren-as i Ṛebbi ad sen-iɛafu ddnubat-nsen, issefk-asen diɣen nutni ad semmḥen wid i ten-iḍelmen. Annect-agi ur yeshil ara, lameɛna akkagni kan ara nesɛu lɛafu d lbaraka n Ṛebbi. Sidna Ɛisa yesseḥfeḍ-asen i ṭṭulba-s ad dɛun Ṛebbi akkagni: Ɛfu-yaɣ ddnubat-nneɣ, imi ula d nekkni nesmaḥ i kul win i aɣ-ittalasen. Ur aɣ-ttawi ara ɣer ujerreb, lameɛna sellek-aɣ seg ccer. Yelzem-as i mkul lmumen ad issuter i Ṛebbi ad t-irafeq deg ubrid lɛali, ad t-issemneɛ seg tiḥila n Cciṭan. D Sidna Dawed i icekkren Ṛebbi deg Zabur, imi t-ittawi deg iberdan n lḥeqq ɣef ddemma n yisem-is. Taẓallit d lḥerǧ i aɣ-ittak Ṛebbi i umenɣi-nneɣ s uɛdaw n Ṛebbi, Cciṭan. Alaxaṭer mačči ɣef idammen i yella umenɣi-nneɣ, lameɛna ɣef lɛalamat, ɣef leḥkam, ɣef lmirat n lqurn-agi n ṭṭlam, ɣef lerwaḥ imcumen. Daymi, refdet lḥerǧ n Ṛebbi akk, iwakken ara tzemrem ad tṣeḥḥim deg yir wass. Mi ara tɣelbem kulci, ad tbeddem s lǧehd. Acu d lḥerǧ-agi? D laman, tidet, lḥeqq, iskinen n Ṛṛuḥ ilan d awal n Ṛebbi, lakked taẓallit. Ẓẓallet mkul lweqt s Ṛṛuḥ, si mkul ṣṣifa n tẓilla d uḥellel, dɛut Ṛebbi. I lmumen, taẓallit s yisem n Sidna Ɛisa d lemɛacra s Ṛebbi Baba-s. D lemɛacra-agi i as-ittaken tazmert deg umenɣi s Cciṭan. Amzun iger lmumen-nni afus-is i ulwan deg ufus n Ṛebbi iǧehden. A leḥbab, tessnem lbaraka-agi kunwi? Ayen irkul ara tessutrem i Ṛebbi s yisem-iw, ad awen-t-yefk, i d-yenna Sidna Ɛisa. Asem-d ihi ɣer Lmasiḥ, jeṛbet awal-agi-ines. Tella yiwet n tektabt isem-is Viens s tefransist, ara nceggeɛ i wid ara ɣ-iketben. Tektabt-agi tessefham-aɣ-d ayen ara yesɛu win i d-ittasen ɣer Sidna Ɛisa s laman. Ketbet ihi i Lalla Werdiya, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tessutrem tektabt ittusemman Viens s tefransist neɣ s taɛrabt. Ketbet-iyi Lalla Werdiya, tabwaṭ n tebratin 141, Monte Carlo, Monaco. Llant snat nnubat s taqbaylit kul ddurt ɣef lweqt-agi. Ḥessiset i nnuba Lexbar n Lxir lǧemɛa i d-iteddun ɣef lweqt-agi, lakked ṣṣut n tẓallit ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Azul.